Ménggésunam silok sé Basar Kébang sok kébang abu. Supak lutad kané tatné appíng kumpasuké. Supak ngo aiyopé sém supak írgapor kébor bonné lutadko lubiyé. Supak ngolukké Mising Ali Aye Lígang Fagun Polo émnam loge loge ngoluk Mising lokké utkobé ngoluk Mising lokké mépopénamé Ali Aye Lígangé odokké poragé dekko lenda ngoluk Fagun Polo so édémípé ngolukké sísangoné koi Rajiv Taid Takam Mising Porin Kébang orthat TMPK lokké kinyi kébang lokké ager ajon Rajiv Taid bí ngolukké Ali Aye Lígang ba poraglo okkokkomna agomém ludakji édé ngolukké Mising lokké Ali Aye Lígang lokké kapakap niti niyom dém ludakji édé ngolukké sísangoné ko Takam Mising Porin Kébang lokké kinyi ager ajon Rajiv Taid ké agom lunam appíng ngoluk Mising réngamé supak lutad kané tatné appíngé tatpolai. Ménggésunam silok sé Basar Kébang sok kébang abu, odokké sé karétang sok tella duné TMNK lok kinyi ager ajon Bhanumati Doley baideu, odokké sé karétang sok ngompénam donyi kapoyané, polo kapoyané, takam Kumorbari dolu sok yayo tato abuané appíngém lupasugelam. Ngo sé Basar Kébang so Gitmur írdí Basar Kébang so agom pirmi pirumko lupém namédung. So lumur luyangko kajaggom sin nolu appíngé tayin moyin sulangkam nolu kolopé ngo kumpasupodung. Silo ngolu ngoluk réngamé nitom maksong amyémílo kínggi taripé dukkum dukkum sula talléla. Sémpé sé Mising Ali Aye Lígang sok lutad agom dém, arang agom dopé, arang agom dém lukapé goklíngnam. Sé Ali Aye Lígang líkot lílen sé okkoruan émnam doyi dém kintu tatkapé ba tallíné kama. Émdaggom sin ngo tallíné kamanggom sin ngolu lendo ado lokkebo ngolu abotani ko ommangé, koyum nané ko ommangé, kero mélo babu ko ommangé ngolu agom sém lumango dapé ngolu abang dok, abang ko ngolu lupai. Umlai rumna, dongké lébíngé rumna, dung lébíngé rumna, gordubíné rumna, gorpoyané atna, longyané rumna, posum togué bumíné no. Okkom tangné, sé Kumorbari dolu sok, sé Alianggora dolu sok, yayo tato bíro bírmang sém palenné takamém ngolu yayo tato mílo ngolu okolokké gílentang ngolu Siang sikyang sin tokké toklenna Siang oi ngolu Misingé sé Assam sopé toklenna gítung. Odo arado ngolu koyum nané, kero mélo babu, abotani bulu ngoluk sé Ali Aye Lígang sém nang líglen sém ibomna gíta. Émpila ngolu tolokké toklen dokké Sé Ali Aye Lígang sém nang líggod sém, sé lulen sém, sé gíkmur sém mopan moran sula mola dula, silo Mising Bané Kébangé sékai Bornoilo dudakgomsin, sékai Sibsagarlo dudakgomsin, sékai Buroi Buroli bo Sodiato dudakgomsin, ngolu Abotani kom.